Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi amma batu. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam ini Mbak Salim bisa live streaming kembali. Ya, sesuai janji Mbak Salim di waktu live streaming tadi sore. Dan kali ini Mbak Salim membagikan Ilmu pengetahuan yang mana banyak sekali para subscribe yang menginginkan kekuatan dirinya sebagai pria sejati, ya, sebagai pria sejati yang ingin membahagiakan sang istri dengan nafkah batinnya, ya, banyak. Para subscribe yang curhat, pria itu tersebut, pria tersebut secara ekonomi mapan, tapi dia sering uring-uringan karena tidak bisa membahagiakan atau mempuaskan sang istri. Nah, itu bukan satu kali atau dua kali yang curhat kepada Mbah Salim. Sebenarnya sudah lama, ya, ilmu ini mau saya ijazahkan. Namun, jadwal belum kami upload. Akhirnya, malam ini Mbah Salim ijazahkan karena banyak sekali keluhan dari para pria-pria sudah berobat kemana-mana, namun masalah kejantannya tidak sembuh-sembuh. Padahal sudah habis puluhan juta, jutaan rupiah, ratusan rupiah. Namun tidak sembuh untuk mengobati lemah sahwatnya. Angela dini, ya, Mani Encer, dan sejenisnya. Insya Allah, dengan amalan ini, saudara bisa dan mampu untuk membahagiakan pasangan yaitu hanya dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim Allahumma khawwi zakari wa innahu manfaatun li ahli Bismillahirrahmanirrahim Allahumma khawwi zakari wa innahu manfaatun li ahli Bismillahirrahmanirrahim. Khawwi zakari fa innahu manfaatun li ahli. Nanti tulisannya Mbah Salim sertakan di subtitle ya, klik subtitle. Tunggu 30 menitan nanti subtitle akan muncul ya. Nah, yang mana doa tersebut yang mempunyai arti? Ya Allah Kuatkan zakarku, karena sesungguhnya hal itu bermanfaat buat istriku. Artinya saja sudah dahsyat, apalagi khasiatnya. Nah, cara memakai doa tersebut, cara menggunakan, bacakan doa itu di gelas yang berisi air putih. Ya, gelasnya setengah saja airnya airnya bisa dari air galon. Dan setelah itu, taruh sedikit air hangat. ya. Jadi air galon, kasih setengah saja, dicampur dengan air hangat atau air dari tremos. Secukupnya, jangan penuh-penuh. Yang penting airnya hangat. Setelah itu, siapkan bunga melati. Ya, soal bunga melati itu bisa beli di pasar atau bunga kenongo. Ya, kalau tidak ada bunga melati, kasihkan saja bunga kenongo di pasar itu banyak sekali yang berjualan bunga-bunga. Bila saudara kesulitan mencari bunga itu, maka bisa diganti dengan minyak kenongo, nah carilah minyak kenongo. Ini sebagai alternatif kalau tidak ada bunga tersebut. Ya minyak kenongo yang tanpa alkohol. Belilah eh, yang botol kecil sebegini ya, eh, berapa mili nih segini ya. Itu banyak sekali di toko-toko minyak yang tanpa alkohol ya minyak kenongo, warnanya bening. Nah setelah itu duduklah bersila dan siapkan gelasnya teteskan minyak tersebut tiga tetes ya satu dua tiga aduk pakai sendok dan setelah itu baca kean doa tersebut ya yang Salim Uraikan di atas sebanyak tujuh kali. Jadi, selama tujuh kali itu, saudara harus tahan nafas, membaca doanya. Bila tidak kuat tujuh kali, coba berlatih. Ini wajib sekali membaca doanya tujuh kali tanpa nafas, karena doanya pendek, pasti saudara mampu. Nah, tarik nafas. Bismillahirrahmanirrahim dan dibaca Allahumma khawi fa manfaatun li ahli Allahumma khawi fa manfaatun li ahli sebanyak tujuh kali setelah sampai tujuh kali tiupkan ke airnya pelan-pelan sambil tangannya diginikan kan di atas gelas dan sambil bibir kita itu meniup airnya jadi tangan kita di atas gelasnya dan sambil ditiup juga bersamaan. Nah, setelah itu minum setengahnya. Setelah diminum setengahnya, ya, lalu sisanya dioleskan ke zakar saudara dari ujung pangkal, ya, sampai merata. Saat mengoleskan, bacalah doa tersebut sebanyak-banyaknya, selama pengolesan ya, membacanya tanpa nafas. Jadi nafas biasa saja saat mengoleskan. Nah, itu dioleskan di pelurut dari pangkal ke depan. Jadi jangan eh, digosok-gosokkan tanpa beraturan ya, dari pangkal ke depan. Ya. Satu baris sret ke depan. Sret. Sret. Satu arah ke depan, ya, dari pangkal sampai ujung, sampai merata. Nah, setelah selesai, cuci dengan air biasa atau air hangat, ya. Setelah selesai, cuci dengan air biasa atau air hangat. Nah, setelah semua dilakukan dengan baik. Saat itu juga bisa langsung digunakan. Jadi, setelah ritual semua dilakukan, bisa langsung dipraktekkan. Nah, untuk hasil maksimal, ya lakukan selama tujuh hari berturut-turut tanpa putus. Setiap malam itu, untuk hasil maksimal, setelah tujuh hari bisa dilakukan satu minggu sekali. Nah, kalau bila saudara mempunyai penyakit yang berat, contohnya gampang lembek, gampang keluar, dan loyo, gampang bergairah, semangat tinggi, tapi gairah kurang. Maka, lakukan ini secara rutin sampai saudara sehat. Ilmu ini tanpa biaya mahal, daripada saudara mengonsumsi obat-obat keras, itu sangat berbahaya di jantung saudara. Sudah habis banyak uang, namun penyakit tidak sembuh-sembuh, justru menambah penyakit. Nah, ilmu ini ilmu leluhur. Banyak sekali yang menggunakan ilmu ini, rahasia pria-pria sejati. Jadi, bila yang mendengarkan video ini, seorang istri, Mbak Salim harap berikan tata cara ini kepada sang suami. Ya, bila saudara seorang istri, berikan tata cara ini kepada sang suami agar mengikuti petunjuk ini. Nah, jadi tanpa uh, puasa tanpa tirakat, langsung digunakan. Bila saudara malam ini tidak persiapan apa-apa, ya langsung saja pakai air hangat untuk malam ini. ya Besok saudara cari peralatannya seperti minyak minyak wangi ya yang Mbak Salim uraikan dan bunga Melati atau kenongo Bila tidak ada bunga tersebut Bisa diganti dengan minyak Dan Alhamdulillah Dahulu tahun 99, Tahun 97 Dengan ilmu ini Mbak Salim membantu banyak sekali Keluhan-keluhan pria Baru kali ini Mbak Salim Dijasakan kepada saudara Karena saking banyaknya keluhan-keluhan para pria. Semoga ilmu ini bermanfaat bagi saudara semua dimanapun berada. Silahkan diamalkan bagi saudara yang membutuhkan ilmu untuk membahagiakan pasangan. Dan silahkan diabaikan saja bila saudara tidak ingin membahagiakan pasangan. Siapa tahu suatu hari nanti saudara punya penyakit, kena penyakit, dan membutuhkan ilmu ini langsung saja diamalkan. Amin, amin, ya Rabbal Alamin, keberkahan, semoga selalu menyertai saudara. Ikutin terus channel Mbak Salim, dimanapun berada. Salam live streaming di hari malam Senin ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.